Merhaba arkadaşlar. Şimdi slime yapacağım. Bu arada şimdi slime'ımı yapmaya geçmeden önce size bir şey hatırlatacağım. Ben tutkalımı döktükten sonra hani üzerine bazı videolarda gıda boyası katıyorlar ya. Ben renkli tutkal aldığım için arkadaşlar katmayacağım. Ve boraksım sulu boraks. Bu şekilde tıraş köpüğüm var. Yani pofuduk slime yapacağım. Hemen başlayayım yapmaya. Evet arkadaşlar, burada tabağımı değiştirdim. Küçük kırmızıydı, sarıyı seçtim ben. Şimdi ilk önce tutkalımı katarak başlıyorum. Ay, çok gösteremedim. Bir dakika arkadaşlar. Gösteremiyorum. Şu şekilde. Herkes biliyordur zaten bunu. Nasıl açılacak? Şuradan açıyorum. Hepsini boşaltacağım arkadaşlar. Orada slime'ler biliyorsunuz çok zararlıymış ama ben bir kerelik yapayım dedim. Annem izin verdi yani. Şöyle hepsini boşaltıyorum. Sanırım bitti, evet. Şurasıyla mı karıştırsam acaba? Yok, hayır. Şu kısmını karıştırayım. Şimdi içine tıraş köpüğünü katacağım arkadaşlar. Çok karıştırmaya gerek yok. Hemen hızlı bitmesini istiyorum. Ben tıraş köpüğü olarak Arkomen kullanıyorum arkadaşlar. Söyleyeyim. Biraz fazla oldu. İnşallah olur slime'ım. Aslında geçen sene... Ay, şuraya gelmiş. Aslında geçen sene arkadaşlar çok yapıyorduk slime arkadaşlarım ama unutmuş olabilirim bu sene. Ben karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdım. Bayağı rengini aldı. Kameram çok göstermiyor olabilir ama su yeşili rengine benzedi. Hatta biraz daha onun açık bir yeşile benzedi. Şimdi sulu boraksımı çalkalıyorum ve içine dökeceğim. Şu an çalkalıyorum, belki sizin duyuyorsunuzdur. Ve aslında azıcık daha tıraş köpüğü katabilirim. Daha büyük olur arkadaşlar. Büyük de güzel olur. Ay, sıçradı. Evet, bu kadar yeterli. Buralara sıçradı arkadaşlar ama ben yine karıştırıp geleyim. Bunları yani beyazları karıştırayım. Her yere sıçradı. Temizleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi boraksımı katacağım. Biraz kattım. Karıştırıyorum. Rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Biraz beyaza benziyor ama olsun artık, o kadar denizcikten de. Biraz daha katacağım. Kattım boraksından. Kıvamını almaya başladı arkadaşlar. Görüyorsunuzdur, şu şekilde göstereyim. Ben şimdi bunu iyice yapıp yani kıvamına sokup geleceğim arkadaşlar. Bekleyin beni. Evet arkadaşlar, pufuduk slime'ım oldu. Şimdi ben bunu elime soktum iyice. Bu şekilde oynayacağım ve kıvamını getireceğim iyice. Yerine getireceğim yani kıvamını arkadaşlar. Ay. Şu an oynuyorum, görüyorsunuz. Biraz yapışkan olmuş. Biraz daha
katabilirim aslında boraks. Şu şekilde. Bir değişik oldu slime'ım arkadaşlar. Biraz daha katayım. Arkadaşlar slime'ım toparlandı sonunda. Bakın elim biraz kirli, kusura bakmayın, yakın çekim olduğu için biraz kötü gözüküyor olabilir. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok seviyorum. Ben bunu iyice kıvamına getiririm arkadaşlar. Videoyu kapatayım artık. Bu şekilde. Çok güzel bir slime oldu bence bu. Biraz daha oynarım ben arkadaşlar. En iyisi videoyu kapatayım artık dediğim gibi. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Ay elimde kirli biraz ama. Görüşürüz.